Je somoyo nai tong phuru nogo horo thunani phuru. Hothat khe ani bwskango kaisa YouTube, kaisa news channel, Tiprasa news channel ni bisingtwi nukha. Chini Tiprasani leader, dirgo somoy dhoriya Tiprasarok borokno biswas khlaiwi, je party no biswas khlaiwi, borokno chini Tiprasani dophano phiyoknai hinwi chwng biswas khlaiwi borokno somoy rimani. Sei leader miyani salo bo jaga, jaga le thik namaya. Kok Bangla bai kaisa o jaga o dialogue eba khe o jaga lecture rio. Chini Mohamohim, chini Bubagrani bumung khuwi je Tipraland ni স্বপ্ন দেখিয়ে এই তিপ্রাসাদেরকে বিভিন্নভাবে উচ্ছৃঙ্খল করা করেছে। Tai bo sao, এই যে এডিসির হেডকোয়ার্টার খুমুলুং, এই প্রদ্যোৎ কিশোরের নেতৃত্বে এখন ককবরক ভাষায় নাকি আমরা সীমালুং বলি, সীমালুঙে পরিণত করেছে, এটাই dialogue rio. খুব বেদনাদায়ক। Kunodin asa khlailiya mohai Tiprasa leader rok chini Tiprasano nosto khlainani bagwi sorojontro khlaiwi ekta khomotani lube omtwi bason riwi manani hinwi. Khubui obak. Tini boni bagwi tini o one day conference o ang sanani muchungo oro bachawi Mama Jiten দীর্ঘ 25টা বছর 1993 ni simi romwi 2018 পর্যন্ত norokno chwng দায়িত্ব rikha. এই ত্রিপুরা রাজ্যনি বিধানসভা 20টা ST সংরক্ষিত এলাকা tongmani, o jagani bisingo notoba chwng norokno kaisa rimaya, শুধু 48 Koromsora obo karon oroni bororokni uansukmani, borokni ancholik uansukmani karonwi, borokni uansukmani kubuini bagwi norok borokno thoki manliya. Tongphano sara Tripura rajyoni borok norok biswas khlaiwi 25ta bochor ek nagare norok sorkar achuk rikha, totkalin nwng khoroksa montri tongmani rajyo o. Nwng tamo khlaikha? Erporeo oro toniwi chwng je Tiprasani MP wngna nangnai, Delhi o chirikhogwi sana nangnai. Norokno onusoron khlaiwi, norokni 25ta dopha, 20ta dopha, 30ta dopha, 40ta dopha dabi andolono biswas khlai chwng nono Delhi bo pathogwi rohorkha, Tiprasani bagwi nwng tamo sakha? Jodi nwng samani, jodio Khumulwngno chwng Tipra Mothani twitonmung bai simalwng khlai wngkha khai, yes, chwng simalwng khlaio. Tamo khlaiya tongnai, dirgo 25ta bochor norokni bam sason khlaimani jorao, norokni dusasonni amolo, আপনাদের যে দুঃশাসনের সময়ে আমাদের এই তিপ্রাসা যুবক যুবতীকে আপনারা অত্যাচার করে মেরে আড়াল করে রেখেছেন জিতেন মামা। সেই আড়াল করে রাখা সেই মৃত্যু, সেই ইতিহাসকে আমরা আজকে এই খুমুলুঙে আমরা তুলে ধরেছি, যার কারণে আমাদের তিপ্রাসার জন্য 1967 থেকে যেই নেতারা আন্দোলন গড়ে তুলেছিল মুক্তি দেওয়ার জন্য, সিক্স শিডিউলের জন্য, অটোনোমাস ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের জন্য, সেই শ্যামাচরণ ত্রিপুরা, নগেন্দ্র জমাতিয়া, দ্রব কুমার রিয়াং, সেই মহান ব্যক্তিদের মূর্তি আমরা এখানে স্থাপন করছি একমাত্র আমাদের মহারাজার নেতৃত্বে। Abono nwng simalwng hin, abono simalwng hin, nischoi simalwng nai nwng hai borok. Karon norok hai borok o Tripura rajyo dirgo 25ta bochor ek nagar sason khlaiwi Tiprasa sikla sikli sinai nuknai rokno bwtharwi ratharwi norokni kok khnaya rokno norok huiwi torimanno Bubagrani netritwe chwng tabuk karigwi sara prithibi gwnangwi chwng Tiprasa tabuk phunuknai chini Tiprasano nokni bam sason amolo nokni communist ni netarok chwngno tamo khlaikha chwng tabuk kaisa kaisa khlai chini bagwi jara thwi rwnai rokni murti snamnai chwng sara Khumulwng kwrwngwi. Abo nwng simalwng nukkhai nukdi, abo nwng murti nukkhai nukdi, abo nwng mondir nukkhai nukdi, abo nini ani sana dorkar kwrwi, nini bo nainani dorkar kwrwi. Agami dino